Yogír yongmokolo level dekhai mílo, yelu dakangém gajer chunamém péyé. Oi! Double Singh! Yeah! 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 Pakwa dok rong dém ngokkolok buji toman. Diwali dok potoka ngampa ukpin rugian mayé. Double Singh! Sania, ngo deri gam kano, okolo gapai gokta aso? Okolo gam gokta, lugam kito. Atar doyi dé bottan doyi manna, nom ngo agom abirubo lubam na madunganna. Oko agom lukang kutung ajo longam. No kaiké nang yang mala. Ammé na lubidang na. Odokké doyi dé aroye mitje. Odok karu, lupénam dudane? No kaiké nang anyi ko mala ome ektang ko sindung. Ome dé abu norokké ame norokké ngona aipé kinné dun. Aru, okai lupénam dudane? Ma lupénam agom kama bonna, adamu tatpum na gugluk dungan. Het makkoriya. Odok légangai no obo sobo ngong guglukta. Ode ngokké bichoi be to along football lokap gíponam ma. Ngo gípo pa bole. Otar bí kapin tani kon ngom doyim lubito mada sin buru dém pé ima maida bonna. Kappanam kama manama, okkom kapdon, kapyo? Amme ngom luda nok nan bí sékon émna. Nok nan bí Joya bíné Boti bíné émda. Ngai pani suda. Édém manam no kappanam kamada. Nokké anné anyi ko émna no lusula mane. School bolo hin luda, sir bolo hin luda. Nok nan bí Joya bíné Boti bíné émda. Nokké nan bí Joya bol Boti bom so kinmane no. Odémé kapla nokké dupanam. Ami kanno ektang ko ngokko duitang ko amme ngom yirgada. Manama, no dém bulum okkom sin mapanam kama. Nokké anné anyi ko no mapolam dupanam ma. Édém no kappanam kamada. Registration dé sin document dé photo bonni ko émna toruk chutoma. Sir bí. Ngai pani suda. Ngolu dumalang manama, nok babu bulu dumalang. Ngolu ludak so okkom mapanam nokké, okkom sin mapanam kama. Kai manama, kappanam kama, apin do polang koi. Oisang lentobo. Gídobo oter. Oter sé. Bai bí Lolita ma school lém gírígga ébopé, ngonyi apin mondir dém kumgela gílang kopé. Oiseng bí aropé ngok légang simat kabo. Bím ngo aipé modung émna acting monam sém bí silo lopé bujila toman. Oter okkom mangak suldun no. Okkom sin manggoyo, Isor ma kumkap gídom, édém bulum mapadone. Okkom sin manggoyo. Mapo manganna gítopen. Kai, kai, anak, kai. Gítobo. O, manam bilang, yingna bidung kumone? Oiseng bilang oter bokolang. Éla mondir éla kumyé émna dupakkang. Lamba dokké manam ma ngo gíbotakku. Aropéna, Oiseng bí loter bí silo mondir gíayé émda gaina. Ngom sinna lupa suda gaina. Aiyépé, kumyépé yama. Lékoné méponam légangé. Mondir ko hin kumpanam pida. Édémpé Oiseng bí lang atar bí aipé milibo sudangnam pida. Doying kiludém émpi gela ngona tallu tatbo sudangnam pé tatdang. Oko doying na moyana tatpada. Ma otér kalang oisangka aipé mémínsunam sém ammé. Acting émnan dudangné. Émpilana ngo kapai kapai médangné. Édém bulum yo iya no mépénamén. Sé nok magbok dudak so okkoi mépénam kama. Nok magbo Double Singh ké dudak so okkomin méyo. Ingné nolo, amik doying okkomin tatpénam kama. Ngok kapin agerém gerdo je, ngok méngkampé agerém gerbomnang. Appíng ainam légang ngo agerém gerbomnadung. Dei. Owai ngo gísapé iku dei, no gílangkubo. Émmam ngo gípongkupébo. Ai ménam ka abba. Otér kélai oisangké acting sé aru dulop soliyéda. Jayaboti. Corona bí mana. Asar dupot, agom lopé. Ha, corona ajak dupotoka. Nokko so ngo tatkol gímang. Nom ngo doying ko képat kolopé gítak. Double Singh. Nok yingné na nokko kam yingné mang. Ngokko pési yingné. Ngok yingné nam. Nok buro nokko labi émna. Acting mol dunam na ailé doying mang. Corona ya nokko doying kídun. Nok lukam némpé ngolu agerém germada. Nok yingné da. Cinema moman pénam yingné mang. Corona gana adilai dek sang mili nagam lutan amat. La asal original corona virus. Double Singh. Ngo corona virus na mang. No bang asal corona virus. Corona! Ngo kam sesira nok ya maya menam ngo. Batta ni jadi kami menam mai. Gíyangku. Gíyangku. No ngo mito mito sila Double Singh. Ménggam langdai. Ngok yingné sém no acting moman namdam. Nom alégam ngo ligirungku ngo. Ngo gídak ko badai Double Singh. Ansulang. Nom ngo bodola lala tanyeku. Ménam ka abba, tél tani dém no kapila aimap lugel ménník tokun. Télé angoli sulla sulla lugel gídak kumala. Ngo posom médak dei, ngo posoda. Baiya, corona kampin taniyém édémun lupénam. Édílo sin deglo milil duma aru ainé sogom bíma. Gímoto kokkohin posomang ngolu. Jayaboti, nolu okkohin mépénam kama. Corona ké doying kin ménggol giyo. Ngolu gípakalok gulabai. Kai. Otér, bol kelo to no gígote lupu médíl bottan tani biyekun. Sania? Hé bol kelo sokki ngom kaibí police sakori labi émda. Ngo ako sé bol kel sém kapé mépagé. Émnai kapiyen bol kel la aipé taniyé jokom mínsuda. Émpilana ngo aipé posom médangna. Hé Angkoriya. Hima Das bulu yammé khel kelila bottan sakoriyém padung. Lédupé nok atér bin bottan sakori pai kumala. Édémé no posoda. Atér, ngo asin sé aipé posok kada. No yampo okoi kapé ipum ngo atér kap duyen. Hey, no dém bulum ménggol duyo. Jetia ngo police dress dém gégel gíai kuné, odogo no gíríksul dulangku. Kai émmam supak gílangku bai. Kai kai anna. Kai kai, gítabo. Sempana. Joya. Boti ngoyé Jonai gípoi. Dei. Sé hopta 10 din ko ngo deri poi. Sé kedin so aiyopé ukumo sém nolu kai kasa polang dei. Odokké ménama. Otér bílang Oiseng bí nom school pé gígísa bo poipé dei. Kangkanopé school pé gípolang. Okolang Oiseng bílang Otér bí? Baba, Oiseng bílang Otér bí tinialiyel tokal duyem de. Ngo sokké gílenyi bona. Sa aiyopé baru. No gípongkang dei ménama. Abba, odokké Botiya, nonyi hé pudou sém gégéula aiyo gíbo hulangku de. Sa aiyopé baru. Aiyopé de Joya. Ukum sém nolu aiyo kasi mosu pola. Odokké ménam no sin ngo kaman na school gímap dumapé de, ngoran tayeku. Aiyopé nonyi gípongkang. Ngo dung mépénam kama, omé ngo school ém poraye. Kai, émul ngo gípola bai. Bye bye. Kai, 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 anna gítabo. Gílabe anna, sa, sa. Odokké Oiseng okolang? Ukum sém aiyop kapolang dei. Ngolu édé nok riama gok édé sakori dong légangé, ngolu gípodak dei. Aiyop ukum sém Oiseng nok kapolang dei. Aiye magbo. Anna, phone kangkan kapo dei. Oh, hello. Oh, sir. Otor kedei? Ngolu otor kedei? Oh. Yampo join paye? Yampo gípaye né? Anna gípotoka. Gípotoka anna. Guwahati bo? Anna otor ké sakorit kaboka anna mala. Ha, kabokané. Owa mépo, otor bí sakorit patak bairang ka. Yampo bolo Guwahati join ka gípaye dakda. Oise na? Magbo. Otor ké sakorit kaboka émda. Aropé magbo patom dan. Sémpito, anna, ngo iyé gípoyébo, dei. Bík ja jugar dém mobi pola bai. Abba, ngo odoboi kinda. Otor bí sakoriyém payém. Édémpila ngo boleko lodém malíkda. Malík nímang atu, supak sakorim pator mépodu. Anna, nogin kampa malang malang né, nengkon lagi dangé. Ngo mémursu lungé anna. Ngo sémpé méjola, otor mé sakori ké malen nikto. Anna sémpé méjo malak tel dulang dei. Anna, sé Double Sing ké dudak so. No okkomsin mépanam kama. Supak ngo, so otor ké sakori ngo labi tomalang. Lekon so ngo kalang. Ngok Riya bíro odé Jogon mésin ngo sakoriyém labi. Isor bí dumalang. Double Sing bí. Ainé ainé agirim geram émdanyi. Mépanam kamang anna. O Biswajit, no gídung kuboné? Ator bí gíto kumané? Ator ké sakori kabo kamalang. No kinno kinma. Police sakori join kab yampo gípai malang. Okolan ator bí. Sir, nok doying aipé kabon doying gai. Émpigel ajukalam ngolu gípotakkun. Ajukangé? Oko ajukangé Biswajit da? Ya! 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 Oi! Ya! Yogér yommo kai no okolokké lenkangku, okol ikisugel gítakkunno. Aipé pakdong kura. Ngo! Master Kalia Kolok ngo! Black Belt Dan 2! Édém ngo langgel. Supak gítakkun. Ngo sokki Double Sing mé alík dém líkyarungku émna. Bol dém líklang ngolu jikitusin gaboi. Émpigel last do otor mé ammé angké dok bagémpé tugabla hospital do matungkun supak. Hospital é? Otor hospital do dungkan é? Kapikang aijub lukito? Oko kapikang Biswajit da? Otor mé ammé tudattona. Kapé édémpé tudattona aijub lukitoka. Sir, odokké baideu a supak 3 din kídagbo. Otor bí iyong baddak. Odokké sé kusere atgel doctor é bilíktakku. Sém 6 ghonta arat bimamon otor ké turnam da sukai émna. Otor bí airu ajukal dungune. Sinam turnam risondok dungune otor bí. Sémpé pilai lutangan dong otor mé. Bolum yang moyo kamla. Ngok lunam tan map ké mogela. Supak sé kapikang kon. 6 ghonta arat sokolo ngolu poisa ngo pala pejam diyan. Abba, no poisa légang mépanam kama. Ngokké ha ané abu binam joto. Ain nok leso hémé kodaggom. Otor mé kinam dém kabaru kai. Kapé idaggom sém kopoto. Kogela kinam dém kapolai. Nok bol lagla pana puroskar sémpé ikangkuna. Anna bon murkong ko kogela kapanampé ikang. Nok bol lagla aida kamnam sémpé ikangkuna. Okolo Oiseng bí? Oiseng bí ingkito. Lom na lom ki polai. Gíto olop, appíng olop gíto. Magbo, okko kapikan? Magbo, kapikan, okko kapikan? Oisang. So otar bí accident kamdang malang. Édém sé no appíng mato. Lomna gíto, sé Biswajit ko samonna gíto. Kai, kai, kai. Anna, noin gídanto. Yogér yong mokaiya, Double Sing ké bíro atar bí. Bélé bollok lamé loktabla lotang émdak. Bélé MRD medical bí dung émdak. Double Sing bí sé lambí sok gíyéku. Sé lamté sok. Silo no, Sakkubai mélang Dakkubai mé gokkela, no bím ngolukém mola, adaila, raglat gel dínégém díla. Best idea! গৰম তো গৰমে! Sabas. Sabas. Dakkubai, ngokké ekdom ko bipod adu malang. Oko bipodén luto. Double Sing bílongko ngom songom nídat nírallam moton. Aipé ngokké asin jekikang. Silo lopé marmar aitíl dung. Bím ngoluk kupénamé anik dém. Silo sé lambét kípayém dak. Double Sing bí bím alík dém líkkupé nok hohai ko lagidak. Yogér yongmo, no mépénam kamang, sé Dakkubai ké dudoso. Nom ngo alígém líkbo érungku. Aru ngok lédulo Sakkubai bísin dumíndung. No dém acco kosin mépénam kamang. No dumílo ngokké mépénam kamang. Émpé mílo silok plan dém arabo. Chalo. Oi, atai kai. Okko no gapé imon jolla. Galang ko. Hei, ayo gítoku. Okko yumgo yumgora. Anna. Élé otar bí bol lagla accident kamda. Élé mamur kongo dém no Double Sing kai kolop gígela. No bidum birum sulabo. Ngo school pé gípopobo. Abba, Double Sing magbo kolop gínam sém ammé aipé lukul lumínda, ngo kapaina médakboné. Taudaggom otarké légangé gípai lagiyé boda. Ami agom dé botte ada. Élé otar bí accident ka. Élé bol lagla lagdan munsolo aipé agat ka émda. No tu agi sapé gíl kaparu eda. Nok Double Sing magbom ammé lukul lumíndan dém no asut koin mayo. Bí ngok bírro. Bík légang no gíparuyé. Amik lunam dé bottéyan doyima. Abba, siloképé ngo gípaibo. Tau amik lukul lumín kokki ngo gínídan mang abonna. Sa ngo gípopabo abba. Alboti no, nok sokidar sakori dok légangé. Yingné oisa mo kopakru to mane, aru nok nene sine kopak pemedun no. Édémpé kamu maye. Double Sing kapin tanién, ngo kindak, ngo kindon. Alboti no, kapila nébila agom ludun. Appíng doying kídaggom. Ngok Double Sing kaimé aima lunam dé ngo talla maye. Ngo dé mani maye. Double Sing kaimé aima lunam dé ngo talli mangé. Nok Double Sing kai bí. Nébu man taniyé bí. Bí badoro ikiyé bí. Nok kom dune. Nok nédé. Aru nok yingnédé. Nok gong kamang. Nok kamang yingné. Ngo yingné aima imolama. Ngo aku dune cekmo mana aku ko murchok garu. Oh, no cekmo maru. No muri dé dune. No yingné kopang no. Ném kopang no. Nok kokki. Ije no kopai gabo. Double Sing ké légangé, no édé lokké save la agom ludune. Bí badolo ikiye bí Double Sing bí. Bí légangé édé lokké no kapila agom ludun. Nom koi bolu tak tak Double Sing kai ka agom aima biyo kom na. No kom sara bí badolo ikiye. No ngom pitana na. No ngabun Alboti ngo. No ngom pikiton. Nok bura Double Sing bí. Édé laiman taniye ji. No ngo porba no langkaiye. Ngok lédér gímínto no. Mijema mara bol gímínto. Kai. Gímínanto. Lomna gímínanto. Lomna gíto. Lomna gítanto. Sang, okolon beji dé, sobbi. Sir, édémpé lupoyok, magbo bí poisa ngom bomdanna gídobong émda. Sé adha ghonta aran níngmamílo, patient dé turmaye. No aiyop tatto, kapil bujima? Lédup no hospital lém bodnam biyok dei. Ei! Double Sing! Longko ngok kaluk kula bugapto. Silo no okol basin. Yogur yangma. Nom ema komdubo. Ngok bíro hospital tungma. Ngo bím pakkangkap kítai. Silo kapa malik pote ba. Ayo.